La reina Leticia. Esta es su tiara favorita a pesar de tener vínculo con su suegra, la reina Sofía. La reina Leticia y el rey Felipe se casaron en 2004 en el Palacio Real de Madrid en la Catedral de la Almudena. La futura reina, que antes de convertirse en realeza era periodista, lució un lujoso vestido de novia diseñado por Manuel Pertegaz. Pero la tiara de su boda fue igualmente impresionante y conmovedora. La reina Leticia lució la tiara prusiana, que también lució otro miembro de la familia real española. Un experto en joyería de Stephen Stone le dijo a Express.co.uk: la pieza es una reliquia imperial alemana, transmitida de madre a hija hasta que llegó a manos de la suegra de Leticia, la reina Sofía de España. Sofía también usó la tiara el día de su boda. La tiara fue la joya favorita de Leticia durante los primeros 5 años de su matrimonio real. La tiara de la reina Sofía que usó en su boda la reina Leticia. Los expertos de Stephen Stone han dado una estimación aproximada del valor de la tiara prusiana en alrededor de 750 miles de dólares. La reina Sofía lo lució en sus nupcias de 1962 con el rey Juan Carlos. La diadema fue entregada a la reina Sofía de España por su madre, la reina Federica de los Helenos. Robert y Louis Koch fundaron su casa de joyería en Frankfurt en 1879 llamada Koch, y crearon la tiara en 1913 para la princesa Victoria Luis de Prusia, la madre de la reina Federica. La reina Leticia eligió otras joyas para lucir en sus nupcias, que de nuevo rindieron homenaje a su nueva suegra. Optó por un nuevo par de aretes de diamantes que fueron un regalo de bodas del rey Juan Carlos y la reina Sofía. Desde su boda, Leticia ha lucido mucho los pendientes, convirtiéndolos en una de sus piezas de joyería favoritas. La reina Leticia de España usó uno de los vestidos de boda reales más opulentos y caros de la historia. El vestido de novia fue diseñado por el reconocido creador de moda español, Manuel Pertegaz. Para la futura reina, el señor Pertegaz y su equipo diseñaron un lujoso vestido de seda que estaba bordado con hilo de oro genuino. Espigas de trigo, símbolo tradicional de fertilidad, abundancia y vida, y lirios, emblemas significativos de la dinastía real española, la Casa de Borbón, se utilizaron como adornos florales en el vestido.